Cúkuriya, alhamdulillah, Ruáingar hókolla azadilla beci tezir sáte tará yó zeddúr fare eddúr mehénnot gorédde, yíanor modé beggún, Ruáinga beggúnottú tarálla cúkuriya gorá foribó. Añárattún, añárar koumottú furá koume miliyóre diyán ham asé dé, ín ki buli hoilé diyán ham añáráttu gorá foribó. Ekkán ham óiye dé internationally siyasotor part or modé beci mozbut gorí kéla foribó, defense gorá foribó. Ar de asé Arkanor zobinor modé añáráttu zibá mujahid party asé, Arkan Rohingya Salvation Army, e báiyaindóttu yó sokto de asé mane ki mozbutir sáte Arkanor zobinor modé tíyaiyóre, hárottor modé ze honó kafer loi, zalem loi mukabela goríbolla, gorí faribólla mozbut táka foribó. Tóile añáráttu ehón cúkuriya gorá foribó dé hon hon báiyaindóre. Foóila cúrur modé Arkanor zobinor bútore ham gorédde báiyain ínor cúkuriya gorá foribó. Dusára lombóror modé international or modé, ICJ r modé de asé zaiyóre Bormar loi zeén niki juab sual gorá forer, zendilla aṭṭo aṭṭa sóbutor sáte document ókkol Ruáingar issue re tulí dóriyaré dahá forer, huá forer, buzá forer, beggún gorí zadde ín ódde añárar activist ókkolé. Macállah, alhamdulillah, beggúne dua goró tarálla yó. Beggún Ruáinga ódde tarár hók adde insáf Arkanor zobinot asé. Añárar hók mari óiye, añárar insáf añára faibolla buli ze ze faáñrottú ziyántu tíyai faró, yíantu tíyaiyóre ham goró. Átiyar loi fara ódde íbaye átiyar loi tíyaiyóre ham goró. Zuban adde habos holome fara ódde íbaye duniyaire buzai házaiyar de asé ódde international ot tíyai Bormar loiyaré beggúnlattu tíyai fight goríyar de asé añárattún fas ówa foribó mamela yíanot. Kes yíanor modé Ruáingattú fas ówa foribó. Toi arekkán sual de asé, arekkán kilibot zaiyóre hoói aññí. Hindu húdunor dóri loi ziyaré hoóde mari félaiyé, de asé héndilla héndilla búdun hotá tuillé, híin yar age yó hoóilluwa. Kintu Hindu inor hone maijjé dé? Hindu inor ódde Bormar military mariyóre gañrai féli baade, ar mottó híin tulíyore de asé. ARSA ye maijjé buli hoói, fothó bidiyó húdun de asé loiyé. Hindu farattú de asé, Hinduni húdun loi zaiyóre de asé, gór fise 100 tarik dóre dán diyóre handa faiyé. Ek gór fise 100 100 dán diyar de asé, handoni loi giyé. Hín tuáñrar beçain ARSA ye mari félaiyé dé engoi hando buli hoói. Tóile ódde misá hotá hoóiya ókkolé de asé, héndilla handoni húdun loi zai handa di bidiyó loiyé. Toi ín sóbut ókkol héndilla misá hotá sóbut ókkol banaiyaré ICJ r modé ódde gaá de asé uwá Bormaye. Lekin ARSA ye nize hoóidde no faré ín mamela ín. Bormaye mari Hindu húdunoré gañtot gólai di, ammottú ódde Bormaye híinoré tuillé military ye. Híinoré tulí ódde bidiyó gorér. Toi ARSA r nam hóraf goríbolla wa. Kiyólla duniyaire de asé héndilla bisar dilé ziti faribólla misá sóbut banai banai raikkíl dé. Toi ei abbar de asé Ruáingar gór ókkol, Ruáingar fara ókkol ARSA ye furai diyé engoi ar de asé héndilla ehúdun hotá hoóil de asé military ye. Lekin Ruáingar fara ókkol, Ruáingar gór ókkol Mogore adde Hindure loi zaiyaré furai diya faiyé dé. Military ye átiyar doriyar de asé, agagura giya óri táikke, Mog farattú Mog ókkol loi zai, Hindu farattú Hindu loi zai, Hindu ókkolore ammottú Musolmanor dilla gorí tikka yó no, Hindu ye tikka hoçé faibo. Dola hanikka darai gul gorí berai tikka dilla gorí Musolman kuala faiyar de asé furai diya faiyé. Tóile de asé ín Ruáingar gór Ruáingaye furai diyé, noóile ARSA ye furai diyé, héndilla húdun bahana banaibólla misá juthá húdun de asé ítara sóbut banai. Híin ICJ r modé zaiyaré de asé gaár goi. Háçibo niki honódin? Musolmane tikka matát dile hondilla Musolman hoó diba, tikka matát dile alok uggúa cúndor lage, ador lage. Ar Hinduye zodi ek sátolla planning goijjé de óile, acting goijjé de óile udda, honódin ibáre Musolman dóilla no laibo. Añára fothó dekíle udda sini fari. Hindur matár mazé dola hanikka dare tikka dóilla gorí gul gorí berai. Yar baade Musolman kuala fai uçó gór ókkolor mazé Ruáingar fara furai diya faiyé dé. Héndilla kessú fothó yó de asé. Bormar zalem military ye raikké de asé. Kiyólla ARSA r hosúri dibolla. Lekin honódin no háçibo ín. Hindu maijjé dé íno military ye maijjé dé ódde. Ruáingar gór furai diya faiyé dé, éçe Mogore loi zai furai diya faiyé, baade Hindure Musolman kuala faiyé, hani tani udún matát beraiyaré. Óine? Iín beggún zút abas, Bormar zalem militeri iín, itará basibólla buli ICJ r kesottún bout dhílla de asé mani pending ókkol goijjé de asé. Héndilla dherama ókkol bicí goijjé de asé. Kintu ehón háçai no farer uwá. Zedún de asé ICJ ttú sual adde juab diya forer. Bormaye hoóddin beggún misá thóri zargói. Héndilla guru suda Borma de, de asé mani tará thaijjé de ki tará zulum iín aijja hailla gorér, háçai faribó en thaijjé. Tará zulum gorér din bicí deri ór, bicí furana histori Ruáingga koumor honottór di zulum gorér din ór, ekkuar de asé biodata beggún ICJ r modé fai giyé goi. Misá hotá hoilé hono no háçibó. Tók Bormar maa bala ikká tók, Mog bagi udún no asé riya midiyar modé. Toi Mog bagir midiyar modé Moge hoódde hondilla, hoódde Ruáingga loi militeri loi uggúa óiyaré bóle fiti Mogore maijjé, Indure maijjé, uitare maijjé, itare maijjé udún hoór. Ítara udún gar. Tóile militerir fúañti Ruáinggaye militeri goliyaré Mogore maijjé hoitó saáddin. Honódin háçai no faribó kiyólla, militeri hoóde íba zalem. Militeri hoóde íba farattún manúic ókkol dóri aní aní kessú maincóre átiyar dil de asé. Toi yí mojburir sáte de asé héndilla militerir fúañti dóri loi zar héngoilé za foijjé. Lekin Mog bagir torfóttu hoódde Mog ókkole hoódde ki Mogor midiyaye, híin ARSA ókkole bóle militerir fúañti bóle miliyóre de asé Mog bagire maijjé. Héndilla hoitó sar. Héndilla de asé mani ki talgula kéladde, edda hottú Moge ar edda hottú Bormaye, beggún misá hotá loi loi. Ehónor thaimor modé, de asé 2024-ot, 25-ot, 26-ot, ehón soledde hálotot Mog bagiyó de taliba cúru goijjé. Zendilla niki militeri táite Arkanor modé militeri farattú manúic fúdun dóri aní, militeri átiyar tatiyar diyaré fúdun de asé dherama goijjíl. Iín honó hákikotor mosó isó, iín honó Ruáinggare militeri golaiyé de héen no, militeri loiyé de héen no, militeri banaiyé de héen no. Ruú ruú hoor fudún findáiyaré fúl sára, dais sára. Ruáinggar fuain fudúnoré farattú dóri loizai fúl sára, dais sára. De asé mani ki, yunifóm fudún findáiye átiyar uggúa diyé. Átiyar dile megazin no de. Te endilla endilla monzokká monzokká átiyar fudún diyaré fotó bidiyo fudún banail. Toi híinor zoriya Moge hoódde ki militeri loi hoóde ARSA loi miliyaré hoóde giya Mogor maijjé. Toi ziín niki militerir fúañti udún Ruáinggar fuain dahá giyíl yar age. Híin de honó ARSA de no, híin de farattú dóri loi giyíl de militeri. Toi yaiyo de Mog bagiye héndilla farattú beca beci Ruáinggar fuain ókkol dóri loi zar de asé Mog bagi golaiyaré. De asé héndilla Ruáinggar átiyar fati asé de ítarare maribólla. Bout dhíla de asé tarár tagot banaibólla tará kucíc gorér. Haré loi ódde Ruáinggar fuain dóri loi zar farattún. Toi añárattú ede hosúri ín dahái diya foribó, Mog bagir hosúri ín. Militeri zibá goijjíl tal añárar loi, zibá cúru goijjíl. Ruáinggar farattú Ruáingga dóri loi zai átiyar dil, yunifóm findail. Héndilla Mog bagiyó de ódde híba gorér. Mog bagiyó ódde Ruáinggar fuain ókkol loi zai átiyar fudún fotó mari baiccór modé de, ende óile no de. Bidiyo gorí baiccór modé yunifóm finda átiyar ó de. Ende óile tarár baranda de bosóttiya, tarár gas ibá de. Te héndilla Ruáinggar fuain farattú beci dóri loi zai Mog bagiye gulam banaiyé de asé. Héndilla militeri accíl de aiyó de asé Ruáinggar fuain farattú dóri loi zai militeri gulam banail de asé. Toi ehón Moge saádde ki ICJ r modé report tará ekkán tulibólla. Ruáingga loi militeri loi uggúa ói Mog bagire maijjé buli hoói, hítara ekkán tulibólla sar. Lekin añára Ruáinggar activist asé de ítarattú yó hoó foribó de ki, militeri zibá goijjíl, farattú manúic dóri loi zar héndilla, de asé mani ki hótara rasta modé théli dil, Mog bagir loi larái goríbolla buli moóntu di di mara hábail. Toi yá de asé Mog bagiye yó héndilla de asé Ruáinggar fuain ókkol dóri loi zai loi zai de asé hámica. Toi de asé tarár gulami gorát de asé. Iín ICJ r modé kes Mog bagir loi uçá foribó. Ehón Mog bagi ókkole saádde ki Ruáinggar hosúri deháibolla. Moge saádde ehón Mogor de asé ze matawala ókkol asé, híin óiti Mogor midiya óiti, Mog bagi óiti, beggúne de asé saádde ki Ruáingga hók no faibolla, tará beci kucíc gorér midiyar modé. Midiyar modé tarár midiya loi tará Ruáinggar de asé, ki hoó de, hók no faibolla buli. Ar de asé Ruáingga Arkanor zobinot zai no faribólla buli. Ítara beci kucíc gorér. Kiyólla tará Arkanor kobza goijjé buli Arkanor taráttu hókumot banabor dua. Hétolla misá hotár de asé dherama Mog bagi beci gorér. Hétolla añárar koumottú beci úñciyar táka foribó, eddá hottún Mog bagi loi larái gora foribó. Ar eddá hottú de asé ICG, héndilla international part or mazé Rohingyar ze niki activist asé, ítarattú beci diyan diyan saá foribó, Mog bagiye ki gorér diyan. Mog bagiye beca beci zulum gorér Arkanor zobinot. Rohingyar fuain ókkol farattú dóri loi zai loi zai Mog bagi golar. Ar Mog bagir mazé golaile hono hín sóiyi sóiyi de asé mani, Mog bagir uniform finde ham gorá dibolla no. Átiyar dóri larái goríbolla, hé, no beci issá. Beci issá de asé tarár gas iba don, baranda don, hono mikká larái ór héng óile de asé uniform finde átiyar gua di, foto adde video gorón, yar bade Rohingyar fuainní muúntu théli di mara hábon. Ítara saádde yián, Rohingya fúrai zagói zettóttu. Tará saádde yián Mog bagiye. Tóile iín Rohingyattún beci diyan di saá foribó, Mog bagiye beci de asé dherama kélar Rohingyar loi. Gom gorí diyan di saá foribó, Bormaye zendilla gorí kélaile añárar loi, Moge yó hodo tali bai cúru goijjé.